Kadang kasihan dia tuh main di dalam rumah aja. Hmm. Iya nak. Oh tuh sayang nenek. Mama sayang nenek. Kita jangan main di luar ya nak ya, kotor di luar. Kita main di rumah aja lari-larian. Cemol nih. Yang suka pijitin nenek cemol. Ya, siapa yang suka pijitin nenek nak? Aku dong. Aku kan cucu soleha. Aduh, aku gatel nih belum mandi. Mandi dong, nenek mau mandi.